Chibuk emon kaisa prane je chung bini mung khnawi no tamajani haike kiriwi thango kirina bonango because baksa chibuk khatarnak bo ungo jodi mo chibuk ke bono sukka hinke sukjaknai borok kahamke treatment manya hinke thuina botongo Chini arto prai 2500 ni selai kebang chibuk ni projati tongo aro ni bisingo 500 projati bis genang ungu tei 200 projati ke ahai ungu je aborok bai warjakma bai jesa borok munishu fano logi no langma chowi thango Bayasong ang tininor no funugan world ni amti hai no 5 khatarnak tei bis genang chibuk rok no Hello, ani khajani bayasong ang naidi ano Kokborok facts channel norok o channel buini selai juda Kokborok facts nuknai so silt viper ahaino to viper projati ni chibuk holt walton manthogo aro ni bisingo jotoni selai bisganang projati no ungkha so silt and chint viper je India Chin tei South East Asia o jotoni selai kebang manthogo Size o chikon ungmani bagui mo chibukrok onek speed ungo mo asuke bis genang ungu je borok bai warjagui only 30 minute ni bisingo no warjagnai jib eba borok munusurok ni langma chowui thango borok bai warjakma jagani onek speed no thui ongkhorna ni suru ungui thango tei busak sakrupmani logi blood pressure bo kom ungui thango tei thui kebanani bo suru ungui thango and last toke awarjangnai borok ma theilango Banded secret Chung Jotono hai hinui chongo tuini chibuk bis genang ya hinui but ang norokno sawi riwano world ni jotone selai bis genang tei khatarnak chibuk tuyono manthogo North East Asia tei Northern Australia o manthongnai mo chibukni thopsa bis baino 1000 borok munisurokno buthari mano ahaino to mo chibuk only samudro simise manthogo aboni bagui mo chibuk chini bagui asuk khatarnak ungya But onek jorao no samudro o aromnai rok mo chibukni sikar ungui thango Jodi kuno borok munisho mo chibuk bai warjakai hinke chongsidi a borok tei banchini ya hinui bo bai warjagui only kisa minute jorane bisingo no warjangnai borok munishuni langma ma cholango Eastern brown snake Australia o manthoknai chiburong ni bisingo jotone selai bis genang chibuk no ungkha Eastern brown snake because bini thopsa bis ke bono phano buthari manu bolong area gana o manthoknai mo chibuk bai warjagui Australia o jotone selai kebang borok munusurok thuiyo bini speciality ke ahai je mo only bini gana o ke bo phano dopra kapra ungkai simi se chibuk kirijagui a borok no waro But kebo jodi bini gana o siring ke lori yawi busawi tongkai bo kebo no phano mungsa phano khlaiya King Cobra India te North Asia o manthongnai mo bis genang chibuk prai 6 meter jora kolok ungo bo bai warjagui 30 minute ni bisingo warjangnai borok jodi proper treatment eba antidote maya hinke no je warjangnai borok thaisinai hinui chongsidi bis genang ungmani logi bo mo chibukni onek fan bo tongo bo bini thopsa thomnui bis bai kaisa mayung no phano se buthari siwi mano mo chibuk kuboni bis genang chibuk rokno bo bini sikar sramui siwo bini tormani tei mo chibuk no naina bo kirima singja nukjakma bai bono King Cobra hinjago Inland Taipan World ni jotone selai bis genang chibuk rong ni bisingo mo bo kaisa bis genang chibuk no mo chibuk asuke bis genang ungu je bo bai waisa sukjakma bai aro ni jesuk bis ongkhoro a bis bai prai 100 borok no buthari siwi mano ahaino to mo chibuk onek thanda sobab ni ungu but bo bai warjagui 30 to 40 minute ni bisingo no warjangnai jib eba warjangnai borok munusu thuyei ma thango tei norok mo kok khnawi wana jaknai mo chibukni bis King Cobra ni chibukni bis ni selai 15 guna khatarnak ungo mono ungka 5 khatarnak chibuk video naima bagui Jotono Hambai tei video chajaka hinke norok like share khlainani ta pokbai di naidi ano Kokborok facts channel no subscribe khlai ano support khlai di tei bell icon sini ridi